Di bola. Ini tiketnya nih. Ukurannya gede ya, Ra. Itu yang gede, pukul.